سيدنا مولانا الحبيب محمد أحمد القلم الصمد المداني كن كل فداة الشيخ محمد الرشاد بن عبد الله كرم الله بن الشيخ محمد قسم الله بن إسماعيل، الشيخ محمد الشعراني، الشيخ محمد الشعراني، عبد الباقي، القطب الزمن، وربي روح العلي، مولانا الشيخ النبي محمد أمين بدر يوسف صنبل البندري، وأستاذ معلم المستر الحاج محفوظ أمين، حاج محمد رملي، الشيخ محمد رملي، الشيخ محمد ياسين السلفاني، السيد أمين قطب الشيخ محمد بن علوي المالكي ناصر، خصوصا الشيخ عبد الصمد بن عبد الرحمن القلبي، خصوصا العارف بالله الشيخ عبد الصمد بن عثمان بن عبد الله بن آخر بن يحيى، ولجميع مشايخنا ومعلمينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا صاحب الولاية في هذه القرية بندو، بأن الله الكريم يتغشى رحمه ومغفرة على من هو شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي، آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب يحسب أبد العابدين ظاهر الظاهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah atas semua nikmat dan karunia, kasih sayang Sidin. Di antara nikmat nang ganal adalah kita ditakdirkan dan dijadikan orang Islam dan orang yang beriman dan lagi menjadi umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan keberuntungan kita pula adalah dianugerahkan Allah Ta'ala adalah duduk di dalam majalis ilmi untuk menjunjung tinggi suruh daripada Allah Ta'ala dan semata-mata hanya ingin meninggikan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala dan menghidupkan sunnah-sunnahnya baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Salawat dan salam senantiasa tercurah kepada Nabi kita, yaitu Sayyidina wa Habibina wa Syafi'ina wa Qurrati A'yunina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu pula kepada para sahabat, kerabat, keluarga, ahli bait, zuriat-zuriat Rasulullah, dan semua orang-orang yang menolongi agama Allah yang ikhlas li'ila kalimatillah ila yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Jemaah majlis yang semuanya insyaallah mendapatkan kemuliaan penuh daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala al-musannif Syekh Abdul Samad bin Abdurrahman Falimbani, ke-18, kaunuhu ta'ala sami'an, artinya keadaan Allah Ta'ala yang mendengar. Jadi keadaan daripada Tuhan nang kita yakini dan nang kita sembah adalah Sidin mendengar. Maka mustahil kita baisi Tuhan yaitu tuli. Nah, jadi keuntungan, apa keuntungan kita? Satu keuntungan kita baisi sandaran, baisi penolong, baisi nang kawa membantu menolongi kita, nang kawa menjaga kita, nang kawa memelihara kita, dan meunjuki segala-galanya lawan kita. Sidin maha mendangar. Jadi setiap aduan kita, setiap ucapan kita, walau di dalam hati, mendangar banar Sidin. Yakin didangar Sidin, kada boleh kada yakin. Apabila kada yakin, berarti kita kada beriman dengan sifat sama dan sifat kaunuhu ta'ala sami'an daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakin. Nah, setelah kita yakin, maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwasanya ia senantiasa memberi puji-pujian kepada Allah Ta'ala dan banyak memberi syukur kepada-Nya dan banyak-banyak minta doa pada-Nya adanya. Jadi satu adalah hobi memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa jadi hobi memuji? Barataan kita ni pasti cinta lawan jasmani dan rohani kita. Barataan kita ini pasti menyayangi jasad kita barataan. Oleh karena sayang, maka di antaranya adalah ditukarkan baju hanyar, tapi hanyar, kopiah hanyar, karena sayang. Kaya apapun potongan awak kita dan muha kita ini adalah kita cintai. Gasan apa jua kita mencintai muha urang? Muha kita baadaan, bulat kah, lonjong kah, panjang kah, pun kita lah. Nah, orang yang otomatis kawa mencintai batang tubuhnya, otomatis maka ia pasti akan mencintai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena nang memberi batang tubuh kita ni Allah Rabbul Jalilur Rahman, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus siapa yang kada kawa mencintai Allah jikalau inya yakin batang tubuhnya pemberian daripada Allah? Hanya orang-orang yang terjerumus di dalam hawa nafsulah yang ia tidak mampu melihat betapa baikannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hingga inya kada kawa melihat betapa baikannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita barataan, khususnya ulun jua, sama-sama kita belajar mengamalkan, berusaha daripada sifat-sifat kesempurnaan daripada Allah, terkhusus adalah nang kita pelajari, yaitu 20 sifat ini, supaya hati kita itu barataan penuh, kadada lagi isinya kecuali hati hobi mangganang, hobi maingatakan bahwasanya diisi hati itu dengan sifat-sifatnya Rabbul Alamin, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Munnya hati itu sudah kada kosong lagi, penuh sudah, insya Allah. Nang lain-lain tu kada tapi masuk. Kenapa jadi masuk? Inya kosong. Kosong. Jadi isi hati itu, di antara isi hati adalah terus mengingatakan sifat nang 20 ini. Dan isi hati kita itu jangan diisi dengan hasad, iri, dengki, dan sebagainya, permusuhan dan sebagainya. Jangan diisi dan jangan dibuat di hati ini tuh. Dan kada pantas kita bisi hasad dan iri dengki. Kenapa jadi kada pantas? Mengiri siapa kita? Ini tauhid. Mun handak ulun tuntungakan, jar guru malam ini, tuntungakan. Inggih. Artinya, talimbah tuntung ini kan takurang panasnya kepala dulu. Nah, kan kadada, kalau kadada nang berbuat sampai kadada nang ada kecuali sidin nang dihiri itu siapa? Berarti mun kita mangaras jua mahiri Allah Ta'ala sebujurnya. Berarti kita handak bamusuh lawan Tuhan, yakin sudah siapa aja musuh Allah Ta'ala pasti kalah. Siapa aja nang memusuhi Tuhan pasti kalah. Kaya apa aja hebatnya. Kenapa? Karena sidin Tuhan. Sidin Tuhan. Jadi orang nang cinta itu adalah bahwasanya inya satu dulu tuh, apabila mau maingatakan batang tubuh kita ini pemberian surah sidin, kasih sayang sidin, sehingga kita diulah sidin, kemudian otomatis hati ini mau mencintai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ketika cinta itu ada, maka otomatis muntung kita ini banyak menyebut, banyak maingat, banyak, nah, mengeluarkan ngaran kekasih. Kada mungkin pang. Amun di muntung kita ni keluar ngaran kekasih urang, perlu dicurigai itu. Lah, kakanakan timbul manguyah pacar kawan ja tarus. Hati-hati jua itu. Ngaran kekasih itu. Maka di antara maimani daripada kaunuhu ta'ala sami'an, keadaan zat yang maha sempurna itu bujur-bujur yang mendengar, bahwasanya adalah katuju banar memuji-muji Allah, katuju banar menyanjung-nyanjung Allah, katuju banar mengagung-agungkan Allah, katuju banar membesar-besarkan Allah, sampai setiap yang ia rasakan dan keluar dari mulutnya, ulun ya Allah kada bisa makan mun kadada pian. Ulun kada kawa minum mun kadada pian. Ulun kada mungkin kawa berpakaian mun kadada pian. Ulun kada mungkin beisi rumah mun kadada pian. Ulun kada mungkin beisi motor dan mobil mun kadada pian. Bujurlah, jar Tuhan. Bujur banar Tuhan ai. Bujur banar. Bahkan ulun melihat, menurut pandangan sesuai nang ulun belajar, ya Allah, tentang sifat pian, bahwasanya setiap ulun maitihi mobil selalu terbayang kisah pian. Setiap ulun maitihi kendaraan selalu terbayang kisah pian nang kasih sayang dan nang pemurah membari ulun. Pian mengasihi luar biasa. Dan ketika ulun melihat kuitan ulun, mama ulun dan abah ulun mengasihi ulun, maka ulun kada kawa melupakan, sebujurnya pianlah nang kawa mengasihi dan menyayangi ulun melewati uma abah ulun. Wah. Nang kaya itu tuh asyik mulai itu. Ada bayangan asyik ada. Kada nang. Jaka kada unda menolong nyawa ni mati nyawa. Wah, kada nang kaya itu. Kada nang kaya itu. Jadi lalu mau memuji, pujian itu akan nikmat, pujian itu akan terasa lezat, dan kelezatan apa yang dirasakan oleh hati jauh lebih lezat apa yang dirasakan oleh panca indera mata dan telinga kita. Nikmatnya pandangan mata, nikmatnya pendengaran telinga kita jauh lebih nikmat apa yang dirasakan dan lezatnya yang dirasakan hati kita. Kada baparakan. Kada baparakan. Jadi kelezatan yang dirasakan oleh hati jauh lebih di atas kenikmatannya, kelezatannya dari apa yang kita lihat dan dari apa yang kita dengar. Maka urang nang hobi memuji Allah, urang nang hobi menyanjung Allah, baik dengan ucapan tasbih atau dengan ucapan alhamdulillah atau syukur. Urang Banjar dan sekitarnya ni biar kada sekolah tu bisa aja bahasa Arab. Itu untungnya umat Rasulullah. Syukur, syukur tiap hari. Syukur tu bahasa Arab sudah. Iyalah. Sabar, sabar aja luhai nyawa. Bila manyabari urang pina nyaman ja pang, sabar luhai nyawa inggih. Pas kana saurang lu tengah. Anu, ujar urang Banjar tu, bawa beistigfar ai ken ai, nya ada ken urang Banjar. Apakah ken tu kamanakannya lah? Ken lagi. Tahu bahasa Jawa apa itu? Kaponakan lah. Stoni, Stoni. Nggih, sabar. Ketika mendapatkan ujian dan cobaan, sabar. Nggih. Kalinya pas takana mamarina diuji Tuhan, kada ingat jua nya, tenganga jua. Kepada ahli tasawuf dan nyawa tahulah ahli zikir. Nyawa tahulah malam tu unda bazikir aja. Menurut ulama, orang yang ahli zikrullah, orang yang selalu ingat hatinya kepada Allah, orang yang mesra kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, pikiran dan hatinya itu liat ketika ia sedang diuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuh, tuh. Inggih, mun hari-hari biasa, mun waktu-waktu santai, mun belum dapat ujian dan cobaan tu biasa. Tapi lihat, apakah orang ini benar selalu ingat Allah? Apakah hatinya selalu mesra bersama Allah? Apakah pikirannya selalu memandang daripada af'alnya Allah? Lihat ketika ia sedang diuji oleh Allah Ta'ala. Itu ketahuan. Munnya baminggu-minggu galaunya, nah, apa habar? Itu nang iyanya. Kaya urang bisa main jua ratan bakalahi itu nang iyanya. Mun sudah tuntung bakalahi, napa lagi jua. Itu kalo lah. Jadi ini nah kita belajar barataan sama-sama, dilajari oleh Syekh Abdul Somad bin Abdurrahman Palimbani dan dilajari oleh muftinya Betawi, yaitu Al Habib Usman bin Abdullah bin Aqil bin Yahya. Sama-sama rasaakan kita dilajari sidin barataan, termasuk ulun. Jadi maambil barakah dua buah kitab ini, mudahan berkat sidin nang ikhlas menyampaikan ilmunya Allah dan ilmunya Rasulullah, kita pun kawa maamalakan barataan. Amin, Allahumma amin. Mudahan. Jadi ketika diuji Tuhan, dicoba Tuhan, itulah, di situlah memakai ilmu tadi. Ini waktu damai aja, ada apa-apa. Bini bagus aja. Tapi pas ketika bini bemamai habis-habisan, nah, itu dah, inggih tapakaian tauhid, tapakaian tasawuf kaya apa? Apa jar Guru Yasin lah, tebelangkir lah kaya tasawuf kaya ini. Tebelangkir tasawuf di sini. Hanyar masalah. Ha, inggih. Jadi kita ini kada perlu sombong dan kada perlu kalau pang baucap lah bini-bini kah laki-laki kah. Ma masalah nang kaitu ja nyawa hamuk. Nya tapintang ka urang lagi. Munnya tapintang ka sorang, kaya apa jua. Bubaya ditinggalakan pacar nitu ja kada makan 2-3 hari. Nyawa ja kawan. Pas kana sorang, harau garing. Kada-kada makan lagi garing, kada kawa malupakan. Nya nyaman nih. Basutil aja itu guru ai, nya ditinggalakan bini itu, inggih. Pas kana sorang, bulu barandam di sungai, kada sanggup lagi kapanasan. Kada kawa tuh ai, kada kawa. Inya balum kena kita, ya itu pang. Balum takana wadah kita itu. Idza ubtuliya, hati-hati. Mun sudah kena ka wadah kita, nah, ini siapakan bujur-bujur. Maka tauhid nang kita pelajari dengan secara ringkas, dengan pemahaman yang sederhana ini, handak tuntung sudah. Inya kada paham jua. Memang kada kawa guru tuh, kaya apa nya guru tuh haratnya kada kawa mamahamakan. Mun guru tuh rasa kawa mamahamakan murid, guru tuh rasa kawa ini itu. Guru tu mamarak-marakan paham ja, mamarak-marakan pengertian nang bujur. Siapa ampun pemahaman? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa ampun pengertian nang bujur? Allah, kada lain daripada itu. Amunnya guru baisi jua kawa mamahamakan, berarti guru nitu baisi kudrat iradat jua ngarannya. Maka nang baisi kudrat nitu esa, nang baisi iradat itu esa, nang ilmu itu sifatnya esa, lain daripada itu kadada barataan. Nang ada ini berkat, berkah. Berkat Tuhan bersifat kudrat, yaitu dijulungi Tuhan kudrat. Berkat Tuhan bersifat iradat, yaitu kita baisi iradat. Berkat Tuhan bersifat ilmu, dan seterusnya. Berkat aja. Lain ampun kita mah, jaka ampun kita, terbalik dunia ini sudah. Alhamdulillah. Jadi pertama tadi adalah mengamalkan kaunuhu ta'ala sami'an, adalah kita, apabila kita baisi Tuhan yang mendengar, berarti tugas kita adalah hobi-hobi memuji sidin, hobi-hobi menyanjung sidin. Bini-bini, laki-laki jangan kurang daripada 100 kali habis ba'da sembahyang subuh tu batasbih kepada Allah Ta'ala. Handak nang pendek, nang panjang, terserah. Subhanallah wa bihamdih. Handak lengkap, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Allah Ta'ala katuju dipuji. Katuju banar disanjung. Wajar haja. Karena sidin nang baisi segala-galanya. Makanya kedudukan, ini bukan bahaharatan, kada pang lah. Cuma kedudukan orang nang hobi memuji, orang nang katuju menyanjung Allah, makomnya di atas makam doa. Syukur, memuji, menyanjung, membesarkan, mentakzimkan, dan sebagainya kepada Zat yang Maha Sempurna, itu di atas taharat, kada makam minta. Apa artinya? Allah lebih cepat mengabulkan hajat dan keinginan orang yang memuji Allah, menyanjung Allah, mengagungkan Allah daripada orang yang sekadar minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi di atas doa itu ada makom, yaitu syukur, makam puji-pujian, makam sanjung-sanjungan kapada nang siang malam manjulungi, maunjuki, mambarii nikmat nang gonol-gonol. Kada halusan nikmat sehat dong ya. Nggih bujuran. Kada halusan nikmat sehat wal afiah itu. Gonol. Nyaman kah pian batis tangan kedua-duanya kada bagarak lagi, nyaman kah? Kada nyaman-nyaman. Kita tuh kawa melihat matahari bisukan tuh ganalnya nikmat Allah. Karena kada nyanyamanan buta beuntungnya. Inggih, jangan buta, tuli ja tuh kada nyanyamanan. Jurang ke mana? Habis kah soto ja. Jurang handak ke mana pian, habis kah soto ja. Nggih, alhamdulillah. Bujuran tuh rasakan. Kadada nang halusnya pemberian Tuhan tuh, kadada. Kadada. Gonol-gonol barataan. Nikmat nang dijulungi sidin. Jadi maka pantas banar muntung kita, karena ini muntung pun pembarian sidin, suara pun pembarian sidin, dan lafaz-lafaz huruf nang keluar dari muntung kita itu pun atas izin kudrat dan iradatnya Allah, maka pantas banar kita memuji dan mengagungkan dan membesarkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita termasuk hamba nang hobi memuji, mengagungkan, membesarkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan sampai mati barataan. Amin, Allahumma amin. Jadi anu, dan nikmat memuji ini kada akan lezat apabila ada mahual lawan gawian Tuhan. Mahual. Mahual ni kaya kada terima atas qada dan qadar daripada Allah Ta'ala. Itu mahual ngarannya. Apabila kita katuju mahual gawian Tuhan, dah dihujani Tuhan handak panas. Banyak panas handak hujan, mahok nyawa ni jar Tuhan. Munnya anu kada usah jadi hambanya, jadi Tuhan ja sudah. Anu hajat mancaraput. Inggih. Kada jua gurunya, bilanya hujan kadinginan. Dan hamba tu terima ai sudah. Inggih. Allah, mudahan jangan tapi banyak mengeluh, nang batoko kah, nang batani kah, nang bakabun kah, apakah semuaan, semuaan mengikuti jalur ketentuan daripada Allah Rabbul Jalilur Rahman, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nang maatur kita ini tunggal, maha esa, kada tadua. Kada mungkin rezeki kita taka sebelah, kada mungkin. Kada mungkin. Kenapa? Karena jaka nang maatur dunia ini dua, boleh jadi bakakarasan. Karenanya satu, esa, fardun la nadhirah, wahdah la syarikalah. Nang ngaran esa, kada bedua, kada dua tiga lagi. Jadi kada mungkin terselisih dan sebagainya. Yakin rezeki kita tetap ampun kita, jodoh kita tetap ampun kita. Nah, itu tah. Jodoh urang tetap ai ampun urang lah. Hati-hati ai nang anum-anum. Pina bakenal-kenalan, kalau pina lain jodoh, jangan habis-habisan mencintai. Munnya habis-habisan mencintai, wah, guru ai ulun sekujur tubuh ni mencintainya. Oh, inggih. Inggih, pas ja Tuhan itu lain jodoh nyawa, paham kan? Kalau sekujur tubuh ai maharit jua. Kada nyaman urang sakit hati, buntung ai. Inggih, jangan diulah-ulah. Jangan habis-habisan. Jangan habis-habisan. Boleh aja mencintai sesuatu apapun cuma karena Allah. Karena sesuatu tu bisa hilang. Nya kada inya hilang, sorang mati tadahulu. Mudah-mudahan kita lah barataan. Nggih. Jadi lezatnya memuji Allah, lezatnya menyanjung Allah ketika kada mahual af'al sidin. Jangan dihual, terima sudah. Jaka badagang hari ini berujung 100, alhamdulillah. Esoknya berujung sejuta, alhamdulillah. Esoknya lapas lalu, alhamdulillah jua. Mana alhamdulillahnya, guru, jar. Alhamdulillah, karena pian niat mulai rumah tadi adalah sengaja aku ke toko menjunjung tinggi suruh Allah Ta'ala untuk mencari nafkah diriku, anak biniku, dan kulawargaku, dan orang yang menjadi tanggung jawabku. Mujahidan sudah. Fisabilillah sudah ngarannya. Bahasil kada bahasil, bapahala gonol sudah. Gonol pahalanya. Amunnya dapat duit pang, dua kali lipat, pahala gonol dapat, duit dapat. Seandainya duit kada dapat, pahala gonol dapat sudah. Cuma munnya sengaja aku mencari duit pang, nah itu luput mencari duit aja. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. Ambil rezeki masing-masing dari anugerah Allah. Mun mencari lapah jua pang biar. Mun maambil teh nyaman sedikit, ambil aja tuh. Ya kalo. Cuma tuntungakan kewajiban. فإذا قضيت الصلاة, apabila telah selesai menjalankan kefarduan sembahyang yang difardukan oleh Allah Ta'ala, فإذا قضيت الصلاة فانتشروا, maka Allah persilakan فانتشروا itu bertebaran di muka buminya Allah Ta'ala. Ada doanya batuntung sembahyang Jumat, ada di muha lawang tu ada. Handap aja, ulun kada ingat jua. Hari guru melajari dari guru panggil. Insyaallah kena. Nggih, mun malam ni kosong-kosong. Bujung sugih barataan, pas kosong majelis. Siang malam mengurusi duit aja. Allahu Akbar. Jadi bagus saja barataan, bagus bujuran tu budaya. Anu, kadang kita ni takurihing metihi alam dunia ni, nggih. Bagus banar aturan Tuhan. Di sini kena se-RT disugihakan Tuhan, dua, tiga, empat ikung. Nah, dimiskinkan Tuhan sebagian, lalu bagus, rami. Munnya sugih barataan, aduh, jadi merebut gin kada hakon lagi di masjid. Inggih. Nang sibuk manakar aja lagi. Bagus banar kaya ini tu, mai bujuran tu. Mudahan yang penting di hati ini barataan, Allah Ta'ala gembirakan hati kita, Allah bahagiakan hati kita, Allah beri ketenangan, ketentraman barataan, dan seluruh umat Islam selalu dalam penjagaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terkhusus tadi didoakan adalah dangsanak-dangsanak kita yang ada di Palestin. Mudahan Allah berikan pertolongan, Allah Subhanahu wa Ta'ala jaga mereka di dalam membela diri mereka, tanah tumpah darah mereka, rumah-rumah mereka, dan anak-anak dan kulawarga mereka, semuanya di dalam pertolongan Allah yang Maha Sempurna. Kita serahkan, kita julung, kita unjuk, hanya Allah yang mampu menolong seluruh umat Islam fi kullil makan, di mana saja berada. Amin, Allahumma amin. Seluruh dunia, terkhusus Palestina lah. Alhamdulillah. Gambaran tuh, gambaran. Itu dunia, ya, luar biasa, apalagi akhirat. Kadang menangis kita cuma memikirkan Palestina dan sebagainya. Ulun menangis jua. Tapi ulun terbayang di hati. Apalagi yaumil mahsyar. Yaumil mahsyar, seandainya tidak ada syafaat guru, syafaat ulama, syafaat syuhada, syafaatnya Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam lebih dahsyat daripada itu, tuh. Coba yang baca kitab. Ketika Allah membakar manusia, batuntung dibakar, dihidupkan lagi, dibakar lagi, dihidupkan lagi, dibakar lagi. Kadanya nyaman sakit. Ketika kepala ini kada mau sujud kepada Allah, dihancurkan dengan batu, dipecah, dikembalikan lagi, dipecah lagi. Begitulah seterusnya. Jadi pandangan orang beriman itu harus luas. Harus ada gambaran untuk mengoreksi dan mengembalikan bahwasanya nafsu-nafsu kita ini harus bujur dipukul mundur, harus bujur dikalahkan supaya hati ini hidup barataan. Di dunia aja tuh kaya itu, kaya apa lagi akhirat. Lalu urang-urang nang sudah ada cinta dan rindu tu makin batambah cinta kepada Allah, makin batambah cinta kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kepada guru-guru dan urang-urang soleh. Kenapa? maharap bantuan sidin, maharap pertolongan sidin, maharap kasih sayang sidin barataan. Masya Allah. Yaumil mahsyar, yaumil mahsyar. Kan nasihat dari Imam Ghazali, nasihat bagi nafsu kita adalah zikrul maut. Ingat kepada mati. Kalau sudah berhubungan dengan mati, adalah berhubungan dengan yaumil qiyamah. Yaumil qiyamah berarti berhubungan dengan barzakh, yaumil hisab, yaumil mizan, ya kan? Jembatan Shiratal Mustaqim dan seterusnya. Nah, itu tuh. Jadi salah satu wadah majelis ilmu nang mulia ini adalah salah satu wadah sebab untuk kita mendapatkan syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Syukur banar kita, bujuran tuh, nang sakit-sakit batis sedikit, nang sakit-sakit kupala, nang awak pina keronyutan, bawa ha turun, bujuran, bujuran tuh, nah. Bujuran, umur kita kada tahu tuh ai. Jaka mesti lagi 30 tahun hidup ni, ayo. Gi mudahan dengan berkat urang banyak nang hadir ini, berkat urang nuntut ilmu nang ikhlas, berkat mereka ada nang taat lawan kuitannya, berkat nang taat lawan paguruannya, berkat maamalkan ilmu, ambil berkat-berkat mereka nang duduk di majelis yang mulia ini, bawa ke hadapan Allah Ta'ala sebagai perisai kita selamat dari api nerakanya Allah Ta'ala dan mendapatkan syafaatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Alhamdulillah. Kemudian adalah mengamalkan sami'un atau qauluhu ta'ala sami'an, kita disuruh banyak-banyak memberi syukur, terima kasih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur itu kan bahasa kita terima kasih. Ada kalau pengasuh pondok pesantren Al-Falah kah? Nah, pengasuh nang pemulaan kah? Abdullah Sani itu. Pertama kah, kedua kah? Sidin tu kan kadada kosong muntung tu daripada syukur, syukur, syukur. Artinya makasih ya Allah, makasih ya Allah, makasih ya Allah. Selalu makasih. Dan memperbanyak terima kasih tadi, Bang. Wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Orang-orang yang sudah ma'rifah kepada Allah, termasuk orang-orang yang di surga, maka akhir perkataan mereka, akhir permintaan mereka tidak lain kecuali hanya bersyukur makasih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebujurnya kita ini dasar wajib bersyukur tuh. Apa yang dipikirkan Tuhan kita bersifat qidam, qidam artinya sedia ada teterusan. Qidam tu artinya tidak didahului oleh tiada, kaitu kalo. Artinya Allah tidak berpermulaan. Maka dalilnya huwal awwalu. Kalau tafsir huwal awwalu adalah seluruh makhluk sumber datang daripada Allah, disambung wal awwalu wal akhiru, dan seluruh makhluk kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sedia apa lagi? Apa nang sebujurnya kada disyukuri? Mudah-mudahanlah bini-bini laki-laki termasuk hamba Allah Ta'ala nang tahu berterima kasih atas kebaikan Tuhan kita. Mudahan kau berterima kasih dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makasih banar. Kenapa jadi syukur terus? Ini mendangar. Ini mendangar. Kita apabila ada urusan, apabila ada masalah, apakah urusan? Coba pang, tumpahakan ja air mata tu, kada apa-apa. Tumpahakan ja, menangis ja, lapor dengan siapa? Lapor dengan nang beisi segala-galanya. Jujur tu, Tong ai, barataan. Bujuran. Jujur, pabila Allah mulai mendatangkan ujian, ketika Allah mendatangkan cobaan, kadang kita kurang mengerti dan memahami apa yang dikehendaki Rabb kita. Terkadang anggota badan kita ini pin rindu. Terkadang kepala kita ini rindu untuk sujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi karena kekerasan nafsu kita, sehingga kita jarang sujud kepada Allah. Sebujurnya setiap Allah datangkan ujian, setiap Allah datangkan masalah kepada kita, Allah kepengen di sepertiga akhir malam kita sujud kepada Allah dan mengadu kepada Allah dan lapor kepada Allah. Allah rindu rintihan tangisan seduan kita, rindu itu. Dan kepala kita pun rindu untuk sujud kepada Rabbnya. Terkadang kita kada mengerti. Ya, kita ni kadang model pambabal aja. Ditagur tu pina kada tatahu. Model potongan tuli baruangan kah, nggih. Model kada tatahu. Nggih. Lalu mau kada mau dijulungi Tuhan ai urusan nang pina sulit, dijulungi Tuhan ai perkara ujian nang pina tangalih, supaya mau jua tu batunduk-tunduk ja Tuhan. Mau jua tu kepala nitu menyentuh sajadah. Di malam-malam hari banyaki sujud kepada Allah, dan sujud terakhir tu mengadu, mengadu habis-habisan kepada Allah. Kenapa, Guru? Sidin mendangar. Sidin mendangar. Mun mengadu kepada makhluk, sia nang dikisah ini. Asik batangah hari bakisah lawan kawan. Unggut tarus kawan. Betul kesimpulan kada paham. Kalinya kawan tuli. Ha? Allahu Akbar. Inggih, kalinya kawan kada mendangar jua. Nang bakisah makam kada babuihan lagi, baburinik muntung. Dikira tadi unggut tadi, kalinya unggut iih ya jua, unggut mangantuk ya jua kalapahan. Kada bahabisan basambung kisah. Inggih, kanapa jadi kita koler banar mangadu? Kanapa jadi kita koler banar malapor kapada Nang Maha Mandangar, yaitu Sidin Tuhan kita, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Babinian laki-laki jua aduakan kapada Allah. Nang manjulungi masalah tu Allah tu ai. Pun maaf, minta rela, mudahan Allah membukakan segala pintu-pintu nang tertutup. Coba kita renungkan sama-sama. Coba kita renungkan sama-sama. Pian seandainya mengarasi dengan otak dan kepintaran kita, kita mengarasi dengan pendapat dan sebagainya. Ini urusan ini kayak ini gampang sebagainya. Coba pian pikirakan, siapa nang kawa mendatangkan urusan itu mun lain kepada Allah? Adalah nang kawa? Kenapa kita maka mengandalkan otak kita? Kenapa kita mengandalkan dari pengalaman kita? Kenapa kita jadi mengandalkan kekuatan kita? Kada supankah kita di hadrat Rabbul Jalil Rahman Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nang kawa maangkat ujian dan cobaan dan unda datangkan tu hanya unda aja, Tuhan. Kenapa nyawa kada pinandu lagi? Nah, itu jadi lapor lawan Sidin, karena Sidin nang mau mendatangkan, Sidin jua nang kawa menyelesaikan, mengangkatnya. Apabila kita tu memaksa mengarasi otak kita, memarasi pemikiran kita, contoh aja pang lah, seandainya kita tu bisi dangsanak kah, garing kah, kemudian kita berusaha dengan pemikiran, kemudian dengan pendapat dokter ini sebagainya, sudah, tapi kada hakon lapor lawan Tuhan, kada hakon meminta dengan Allah, kada hakon nang bujur-bujur sujud memohon kepada Allah tu kada hakon, berarti kita tu duduknya sombong. Kenapa jadi sombong? Mengandalkan kepintaran, mengandalkan dokter, mengandalkan obat, dan kada mengandalkan zat wajibal wujud Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan masalah sakitnya tu ai, masalah nang sigar nang sakit kupala. Memikirakan nang garing. Itu kalau ini koreksi ja diri kita masing-masing, kada usah mengoreksi diri urang. Kenapa jadi nang sigar sakit kupala? Inya pang kada hakon bersandar kepada Nang Maha Hidup, inya pang kada hakon bersandar kepada Nang Maha Mendengar dan Maha Melihat. Kada hakon, jakanya hakon menyandarkan, "Wa ufawwidu amri ilallah, innallaha basirun bil ibad, wa tawakkal alal hayyil ladzi la yamut, wa tawakkal alallah fahuwa hasbuh, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim." Mudah-mudahan kita ini jangan mengarasi, jangan mengarasi kepintaran kita, otak aja barian Sidin, pengalaman kita barian Sidin. Kenapa? Mudahan kita lah jangan koler, jangan koler atau lapor dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian sedikit sementara untuk kesimpulan tauhid nang kita pakai hari-hari dan setiap saat dan setiap detik, bahwasanya kita di hati ini meyakini, bujur-bujur meyakini bahwasanya adalah Allah nitu ma'bud bihaqqin, yang disembah sebenarnya. Ini harus bujur-bujur. Berarti kan kaitu kalau dalam kitab awal, maka kita kada baca ini pang lah, baca Hidayatus Salikin. Bujurnya, pinandu bujur, kenal bujur, ma'rifah kepada Tuhan sebelum membuat ibadah kepada Sidin. Yang disebut adalah awwal wajibin alal insan ma'rifatul ilah bistiqan. Awal kewajiban manusia pinandu bujur kepada Tuhan dengan yakin, kadada syak wa hamdan zan lagi. Jadi satu, bujur menyembah hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah yang memang pantas disembah dengan sebenarnya. Selain daripada Allah kada pantas untuk disembah dan kada pantas dijadikan Tuhan. Hanya Allah. Yang kedua, Allah Subhanahu wa Ta'ala yang kita sembah, Allah Subhanahu wa Ta'ala yang kita jadikan Tuhan dengan sebenarnya, yang ketika kita mengata, "Asyhadu an la ilaha illallah," sekurang-kurangnya di hati kita baucap, "Asyhadu an la ilaha illallah," menyaksikan aku dengan hatiku bahwasanya Allah sebenar-benarnya Tuhan yang disembah. "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," dan menyaksikan aku dengan hatiku bahwasanya Nabi Muhammad adalah Rasulullah atau utusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu dah, itu sekurang-kurangnya ngarannya. Sekurang yakin dengan hati, mun kawa dengan seluruh batang tubuh dan dasar bujur menyaksiakan. Nyata, nyata sudah adanya. Nang ada tu unda aja di sini, lain kada unda tu kada ada, maulah kada nyata. Kemana mencari? Jadi nang kedua, bahwasanya adalah di dalam keyakinan kita, Tuhan nang disembah itu bersifat dengan mukhalafah lil hawadis. Zatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala mukhalafah lil hawadis. Apa mukhalafah lil hawadis? Tuhan itu kada di hadapan, kada di belakang, kada di kanan, kada di kiri, kada di atas, kada di bawah, kada di dalam, kada di luar. Cuma ada. Ih, kalau pang ada urang tuha lo, cumanya kujuk-kujuk datang guru aja. Ulun betakun, anu ni rahasia pang guru eh. Maka ulun pabila pian mamadahakan, ulun jaga tu pang rahasia ni sampai mati. Tuhan tu sebujurnya di mana gerang? Seandainya di mana gerang Tuhan tu sebujurnya? Sidin ni baharap kalau pina dipadahkan sidin Tuhan, nah gitu. Nang bahaya. Bujuran tu guru ya, pokoknya bila pian mamadahakan, ulun jaga tu pang sampai mati rahasia. Mun ujar guru, jawabannya ya apa? Allah Ta'ala itu kada di muka, kada di belakang, kada di kanan, kada di kiri, kada di atas, kada di bawah, kada di luar, kada di dalam, cuma ada. Oke, betul. Ada tadi, Pak. Makanya mukhalafah lil hawadis. Nang duduk ni lain Tuhan lah gurunya. Amunnya baucap, pian tahu lah guru, nang duduk ni Allah Ta'ala. Namun pian baucap nang kaitu, pian dikafirakan urang. Paham? Pian dikafirakan urang. Urang. Nanti kah? Pabila tahu baucap, tahulah nyawa, nang duduk ni Allah Ta'ala. Mun urang menyambat, maka bisa dikafirakan urang. Nggih kan? Jaka mukhalafah lil hawadis, timbul Tuhan duduk, ujung Tuhan bahira bakantut kena iya. Maka laisa kamitslihi syai'un. Nah, ini kelajuan belajar. Timbul handak merungkau potongan. Kada handak nang betingkaung dulu bakayakan, langsung handak. Inggih. Kada salah urang. Kada salah urang kan. Bemasak Tuhan. Ngantuk bini Tuhan. Jadi di mana kan? Kada di mana-mana. Ya tadi pang jawabannya mukhalafah lil hawadis. Ini bujur-bujur jazam lah. Ini bujur-bujur jazam, bujur-bujur di dalam keyakinan kita. Di mana Allah? Kada di muka, kada di belakang, kada di atas, kada di bawah, kada di kiri, kada di kanan, kada di dalam, kada di luar. Cuma ada. Ngapa? Kiapa menyembah mun kada ada? Ada. Yang ketiga. Ini mun kada bercatat bulan kena ulun takoni jagarnya nih. Jadi pas itu. Yang ketiga, Allah yang bersifat mukhalafah lil hawadis, kadada nang tahunya sidin kecuali sidin, kadada nang kenal kepada sidin kecuali sidin, maka disebutlah sir, rahasia. Ini hati lah, bawa hati, jangan pikiran malam. Munnya hati tertinggal di rumah, ngalih memaham kena. Iya. Itu kalau ini mun salah takut aja, banyak aja guru-guru nang ahli ini. Yang kedua tadi, Allah, Tuhan yang kita sembah dengan sebenarnya bersifat dengan mukhalafah lil hawadis. Jadi jangan lagi kita hendak mencari Tuhan ke gunung, hendak mencari Tuhan belarut di sungai. Mana? Pokoknya kada di hadapan, kada di belakang, kada di kanan, kada di kiri, kada di atas, kada di bawah, kada di luar, kada di dalam. Luput jua nya otor undanya luarnya, dalamnya ni Allah Ta'ala. No, jaka julun tadi kada di luar, kada di dalam. Itu adalah. Kemudian siapa Allah? Allah itu kadada nang tahunya kecuali sidin. Kadada nang tahu sebujurnya kaya apa gerang Tuhan itu kecuali sidin. Maka disebutlah sir, rahasia. Rahasia ini ingin batampai, rahasia ini ingin bamadhar, rahasia ini ingin batajalli, rahasia ini ingin babungkar. Maka diulahlah satu wujud, diciptakanlah satu makhluk, diulah sidin satu makhluk, satu wujud nang sidin batampai di situ, batajalli di situ, bamadhar di situ, nang menjadi sumber terjadinya alam semesta. Huwa Nur Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ingat ai lah, ini ulun ulangi sakali. Dah. Dan ini barikit. Nggih. Ulun kada kawa memahamkan, ulun tetap meminta kepada Allah Ta'ala jua sama-sama. Jadi nang kalu pang kada lagi tu batakun-takun, kada lagi tu nggih nang pina basusunyian, padahakan batangah malam hadang ni manakunakan itu ada sakalinya. Jaka pulang basuara, lain nang duduk ni lah guru Allah Ta'ala. Nah, iya sudah. Allah. Jadi ketika Tuhan kita zat nang maha sempurna itu, bujuran tuh, bujuran lah, sekali lagi bujuran. Kadada nang kenalnya Allah kecuali Allah, kadada nang tahu Allah kecuali Allah. Allah kuntu kanzan makhfiyan, Allah berada di perbendaharaan paling tersembunyi. Tidak ada yang tahu Allah kecuali Allah. Kada mengerti Allah kecuali Allah. Allah nang sifatnya sir, Allah yang sifatnya rahasia, ingin batampai, ingin batajalli, ingin bamadhar, ingin banampak, di mana diulahnya satu wujud yang diberi nama Hakikatun Nur Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di sinilah Allah bakisah, mengisahkan mengisahakan tentang dirinya nang kuasa, tentang dirinya nang bersifat iradat dan seterusnya, tentang pengasih, tentang Rahmanur Rahim, tentang Latifun Khabir, tentang Al-Jabbar, Al-Qahar, Al-Qabid, Al-Basit, bakisah selengkapnya di hakikat satu wujud ini. Kemudian khuliqal alam min nur Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khuliqal alam, diciptakan akan alam semesta, min, daripada sebagian, itu harus sebagian. Munnya penuh, nah, salah pemahaman kadang. Kada nang kulun pang dibawa. Iya kalo? Khuliqal alam min nur Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diulah, dibikin, diciptakan alam semesta, bahan bakunya hakikat nur Sayyidina, min nur, sebagian daripada nurnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga nur itu sampai di wadah kita. Nah, jadi kita ini sebagian hakikat daripada nurnya Rasulullah. Makanya ulun ujar guru, ujar guru Bangil pulang. Apabila diri ini meyakini hakikat terbuat dari hakikat Nur Muhammad aslinya, sebagian dari nur, wajib maelangi pungkalan nur nang ada di kota Madinatul Munawwarah nang disempurnakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu nang jadi ke Madinah tuh, dong. Nang kada sekadar ziarah, kada. Urang ke Madinah tuh bulik, dong. Bulik. Bulik. Jadi bukan sekadar bejalanan, kada ja, Bah. Di sinilah kewajiban hakikat urang nang belajar hakikat nur, wajib inya bulik ke wadah aslinya. Jadi hakikat kita datang Nang ke Qubbatul Hadrah Rasulullah. Jadi ini nang mana paham, ya pahamlah, nang mana kada paham minta rela dulu. Inggih, mudahan kita diberi paham oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi mengembalikan hakikatun nur Sayyidina wa Habibuna Muhammad, karena kesempurnaan mazhar nur ini menjadi suratan kamilatan zaharat fi haikalim mahmud, nang berwujud diberi nama Sayyidina Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Inilah nang kesempurnaan hakikat nur nang dimazharkan Tuhan. Itu nang jadi lebih mulia dari tanah mana aja tuh. Kadada kawa malawan tanah Madinah. Secara nyata dulu kekasih Tuhan ada di situ. Kekasih, kecintaan, kesayangan Allah, jasadnya dimakamkan, dikuburkan di Madinatul Munawwarah. Itu nang jadi beelang ke situ. Kenapa? Hakikat sebujurnya membulikakan, mengembaliakan hakikat nur nang di batang tubuh kita kembali kepada pungkalan nur nang sebujurnya. Lalu asik tuh. Iya, nang pernah datang ke sana tuh asik. Kenapa jadi orang? Anak bulik ke wadah kuitannya, jaka kuitannya ini pengasih, penyayang, pemurah pulang. Kaya apa nyamannya? Hah? Kita tuh bulik ke kampung halaman, lawan nang kuitan ini kada panyarikan pulang, pemurah, pembarian pulang kasih sayang, uma ragap rangkul bujur tuh pang, karena nang bepaluk bujur-bujur. Allahumma salli ala Muhammad. Nah, mudah-mudahan maulun kolir pang lah mambungkasakan sebujurnya. Nggih, insyaallah bagamatan kena. Jadi mudah-mudahan diberi rezeki atau diluasakan oleh Allah Ta'ala rezeki yang banyak lagi halal. Mudah-mudahan diberi undangan khusus oleh Allah dan Rasulullah, bisa maelangi kekasih dan kerinduan hati kita di kota Madinatul Munawwarah. Amin ya Allah ya Rasulullah, amin. Mudahan dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Bisukan tu nah minum-minum kopi, inggih, minum kopi bisukan dah nang rahatan pina bakukus tu, inggih. Inya kukus kopi itu zikir kalimat la ilaha illallah. Kukus kopi itu menjadi kalimatu tauhid, kalimatu zikrullah. Jadi kukus kopi itu berzikir. Lalu bertawassul dengan Fakhrul Wujud Syekh Abu Bakar bin Salim Sahib Ainat. Dengan berkat Fakhrul Wujud Abu Bakar bin Salim, ya Allah, luaskan rezeki ulun yang banyak lagi halal. Baca Fatihah. Kemudian baca Bismillahirrahmanirrahim, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kinum ai tiga sahirupan dulu. Berniat ai pulang diberi ilmu laduni. Dan berniat pulang, ya Allah, jadikan ulun sebagai orang nang kawa mehimungi umat pian. Nang terakhir berniat, ya Allah, selamatkan ulun dan mereka barataan dan wafatkan dalam keadaan husnul khatimah bi ghairi hisab. Nah, tiga hirupan, anu, rakungan basah, niatnya bagus, wali Tuhan taganang, Allah Ta'ala taganang, Rasulullah taganang, iya sudah. Rokok pulang sepucuk, beuh, sugih am sudah. Allahumma salli ala Muhammad. Nggih. Ya, kada kawa ditinggal nang perokok ini. Ayu ai. Jar guru ulun, cuma kada usah pian kisahakan pang ka lain lah, kada usah, kada usah. Berokok nitu belajar-lajar behinak jar sidin, melatih-latih hinak. Mun sudah bujur behinak tu ampih ai kena. Supaya napas nitu nah kada tebuang-buang. Kada tebuang-buang. Tarusakan. Yang ketiga tadi, kada nang tahunya Allah kecuali Allah, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala bemazhar, bezahir, benampak, betajalli di wujud hakikat nur Sayyiduna Muhammad dan alam semesta sumber bahan bakunya, yaitu khuliqal alam min nur Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Berarti kita ini nah barataan, wujud kita ini mazhar Tuhan. Nah, wujud kita ini mazhar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemana lagi mencari Tuhan? Cuma lain Tuhan. Lain Tuhan. Cuma wujud kita, kenyataan adanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga di dalam pandangan hati kita, hitungin dulu dah. Dalam pandangan hati kita, kadada nang kawa menolong kita, kadada nang kawa mengasihi kita, kadada nang kawa menghidupkan dan mematikan kita kecuali Sidin. Selain daripada Sidin, kadada. Kadada nang kawa memberi nikmat, apapun nikmat itu, kecuali Sidin. Dan kadada nang kawa mendatangkan bala dan ujian kecuali Sidin. Itu dulu berikit dalam keyakinan tauhidnya. Dalam keyakinan tauhid kita, meyakini sebujur-bujurnya bahwasanya nang ada tu hanya Sidin. Nah, hanya tu, nang ada tu hanya Sidin. Kenapa hanya Sidin? Karena terusan yang pertama tadi, Allah ma'budu bihaqqin, kedua mukhalafah lil hawadis, ketiga adalah kadada nang tahunya Allah kecuali Allah, keempat hanya Allah yang memberi bekas. Hanya Allah yang memberi bekas. Selain daripada Allah, kadada nang memberi bekasnya. Jadi ampat ini bujur-bujur berikit. Bagi urang nang hanyar mulai handak maamalkan sifat 20, yakni ilmu tauhid, maka inya di hatinya dulu. Cobalah, mudah-mudahan diingatakan Tuhan. Bagi orang yang awal mulai handak maamalkan sifat 20 Allah Subhanahu wa Ta'ala, awal belajar, hanya mulai belajar, di hatinya kada nang lain, kadada nang kawa memberi bekas, hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu dulu. Itu dulu. Lain pang nang sudah nang karam-karam, nang bubuhan pian nang sudah pinandu tu lain ini dulu. Inggih, ini dulu. Bagi nang awal, nang mengerti, mau maamalkan. Karena handak tuntung sudah. Mun ulun tuntungkan, ulun aja malam ini habis. Inggih, kambingnya belum nukar, dingnya belum nukar. Supaya babarkat tadi. Nah, mikirkan kambing pulang buhan. Padahal sudah Tuhan siapakan. Sudah Tuhan siapakan. Duitnya balum, duitnya tu ada aja di wadah pian barataan. Inggih, ada aja. Mau tinggal hati aja lagi. Inggih, kalau pang kadada, ada aja. Kenapa jadi ada juga lu yakin? Allah Ta'ala kada pernah kadada. Jakanya Allah Ta'ala kadada, wajar aja pian bapadah kadada. Munnya Allah ada teterusan, maulah kadada. Hah? Nah, kenapa kada marasa sugih dengan baisi Tuhan nang sagala-galanya? Harusnya umatnya Nabi Muhammad selalu gembira dan senang karena baisi Tuhan nang maha sugih. Kaifa akhaful faqir wa ana abdu al-ghina. Bagaimana kita ini bisa takutan fakir sedangkan kita hamba daripada Tuhan yang maha kaya? Jadi kadada nang mambari bekasnya semuaan. Ini satu dulu lah, satu bagi kita nang mulai awal balajar tauhid, handak maamalkan ilmu tauhid sifat 20 Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam keyakinan i'tikad kita bahwasanya kadada nang kawa mambari bekas kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu dulu. Artinya, dagang kada kawa menyugihakan kecuali sidin. Itu dulu, ini keyakinan pertama dulu nih, keyakinan kita. Barataan nih. Semuaan, berarti batani, bakabun, semuaan kadada nang memberi bekasnya kecuali sidin. Itu dulu. Berarti lalu kada putus asa hidup. Lalu kada putus asa. Kenapa jadi kada putus asa? Karena bahwasanya di dalam i'tikad keyakinan kita, kadada nang kawa memberi bekas kecuali hanya sidin. Jaka baobat, yakin kadada nang menyembuhkan unda ni kecuali Allah Ta'ala. Kada baingkut lawan obat, kada berpegang dengan dokter dan seterusnya. Kemudian yang kedua, yang kedua, keyakinan yang pertama, kadada yang memberi bekas kecuali Allah. Siapa Allah? Mukhalafah lil hawadis. Siapa nang tahu Allah? Kada nang tahunya kecuali sidin. Tapi sidin nang sir, sidin nang rahasia, telah banampak, telah bazahir, telah batajalli di wujud alam semesta. Diri kita dan seluruh makhluk membawa kisah cerita daripada Allah yang Maha Sempurna itu. Kemudian, keyakinan kita dengan pandangan yang pertama tadi sudah yakin, dengan pandangan yang kedua, di mana garang Tuhan bakisah? Di mana garang Tuhan batampai? Di mana garang Tuhan batajalli? Di wujud kita dan di wujud alam semesta. Di wujud kita dan di wujud alam semesta. Apa ujar Imam Sanusi dalam kitab Sanusiyah, matan Sanusiyah itu apa? Hah? Apa jar Imam Sanusi? Gawian Tuhan tu dua. Ya kalo, gawian Tuhan tu dua. Jadi, iya, nah harus saja kalo, jais saja kalo. Ya, sidin maadaakan atau kada maadaakan. Maadaakan atau kada maadaakan, menetapkan nang ada atau menetapkan nang tiada. Itu ja, dua ja. Jadi perlu diketahui, kayapa garang Tuhan tu bagawi. Dua. Menurut di dalam kitab Matan Sanusiyah, ujar Imam Sanusi, dua, yaitu satu, boleh sidin adaakan dan boleh kada sidin adaakan. Boleh sidin beri, boleh jua kada. Boleh rezeki nang ada sidin tetapakan atau sidin ambil. Kenapa? Inya harus saja. Kada wajib Allah Subhanahu wa Ta'ala maatur dunia ini, maadakan dan meniadakannya, sifatnya harus saja. Kalau demikian, bahwasanya kalau keyakinan kita yang pertama, kita meyakini kadada nang memberi bekas kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakin sudah, pandangan kita kada nang lain daripada itu. Yakin. Yakin tadi, Pak. Yakin. Jaka bini maulahkan kopi, maulahkan teh kah, yakin nang kawa maulahkan kopi dan memberi rasa pahit dan manis ini hanya Allah. Yakin dari bangsa. Yakin. Bujur dulu. Bagi awal pamulaan handak memakai sifat 20 dan mengamalkan di dalam kehidupan setiap saat dan setiap detik. Kada setiap hari, kada. Inggih, ini kada. Kemudian pandangan yang kedua, bahwasanya melihat akan kisahnya Allah Ta'ala nang sifatnya sir, rahasia tadi, nang bamazhar dan menampak di wujud alam semesta, sehingga nang awalnya keyakinan kita kada berubah. Kada berubah kalau pang dirubah keyakinan nang memberi bekas tadi sidin kalau dirubah, kada. Ini keyakinan pandangan yang pertama. Kemudian pandangan yang kedua, ketika kita melihat alam semesta, maka ketika bini maulahkan kopi, udah ini. Bini ini loco jua maulah kopi, urang tangan nang baputar, inya burit nang bergerak. Munnya ada lalakian tuh maulah kopi buritnya bakenjot. Tuh loco. Urang tangan nang baputar, inya burit nang bajoget. Anu model kaya mahayakan kalau lah. Kada kawa tauhidnya kada santai, mun karas ini ujung pecah utak ini. Kada. Inggih, kalau pandangan yang pertama melihat tangan bini bergerak, akan melihat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keyakinan mantap, jazam sudah, kada ada taubah lagi, kada ada nang memberi bekas kecuali Allah. Bagamat itihi pulang dengan pandangan yang kedua. Apa pandangan yang kedua? Unda ja Tuhan nang sifatnya rahasia, unda nang sifatnya sir, telah menampai dan menampak. Nyawa itihi di wujud makhluk dan di wujud nyawa barataan adalah kisah unda. Ketika melihat bini maudak maharu kopi, nah, pandangan hati kada berubah, tetap. Tapi pandangan yang kedua ketika sampai di hadapan kita, hati tetap memandang. Kadada nang kawa maantarkan kopi ke hadapan kita kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena nang lain kada memberi bekas. Namun pandangan zahir kita berterima kasih kepada bini, bahkan sampai memuji. Jaka kada ikam yang ai maulahakan kopi, anu, mungkin kada terasai kopi ulun. Salah lah? Salah kada? Kada aja sih. Memang Tuhan menyuruh. Ujar Tuhan puji ja. Ujar Tuhan sanjung aja. Dan bahkan man lam yasykurin nas lam yasykurillah. Bahkan siapa yang kada bisa berterima kasih kepada manusia atas datangnya nikmat, maka kada mungkin bujur inya berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi memuji bini dengan pandangan nang bujur tadi, bujur sudah di hati kalo. Di hati tadi bujur sudah. Di hati tadi bujur sudah. Bujur. Nang julun nang bermasalah kena. Apabila pian baucap, kalau pang dengan pandangan hati pian keluarkan nang di hati pian, Allah Ta'ala maulahkan kopi di hatinya aja. Nah, ngini pian dikapirakan urang nih. Nyata bini sorang kenjot-kenjot ke dapur. Nang di dalam tadi bujur aja, cuma jangan dikeluarkan. Nang di dalam tadi jangan dikeluarkan. Keyakinan, i'tikad kita meyakini bahwasanya kadada nang memberi bekasnya kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu i'tikad dan keyakinan kita. Cuma kita pun kada menutup mata dan kita pun kada menutup otak dan pikiran kita. Nang ujar Tuhan unda rahasia bamazhar, maka nampak banar di wujud bini tadi kisahnya Allah. Nampak. Bini tadi Tuhan lah lain, Tuhan belukup di bini lah kada. Karena sudah paham. Karena Allah kada di muka, kada di belakang, kada di atas, kada di mana, dan seterusnya. Paham sudah, mengerti. Kada lagi dibuli-buliki. Lalu kau bersyukur. Nah, muntung mau bersyukur, hati tetap memandang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya telah dicontohkan. Ini nang sebarang siapa? Mustoni umpamanya, anu guru aja, anu. Anu ulun nih handak banar berjuang di agama jua, inggih, supaya tadi ada ikut andil bagian besar atas agama yang dibawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ulun handak maajar guru aja, dia sibuk betukang umpamanya nih, ini sebagainya, inggih. Tapi guru ai, ini contoh aja lah, contoh, jangan manggap contoh. Handak manggap kada apa-apa jua pang. Contoh, maka ulun handak membantu pian, ulun handak umpat menjadi khaddam kepada Sayyidul Wujud Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pian pabila handak badakwah, ini contoh aja, anu, pian pakai aja mobil ulun. Walau ulun kada umpat, tapi pian memakai mobil ulun, maka mudah-mudahan mobil ulun menjadi jembatan terhubungnya rohani ulun kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ulun memandang secara batin bahwasanya pandangan kadada nang memberi bekas kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ulun melihat dengan pandangan batin, dasar Allah nang bakujuk di dalam pandangan hakikat. Namun dengan pandangan luar, si Mas Tony nang mendatangi ulun dengan babunyi dan baucap demikian, itu pun mazhar daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, keyakinan kita, Allah Ta'ala itu bagawi, berbuat, bersebabkah, kadakah, tetap kuasa sidin. Gitu kalau dalam keyakinan kita, kada bersebabkah kuasa. Ba Nabi Adam kada baabah, kada bauma, kada pakai sebab Tuhan. Ada aja. Ya Allah. Artinya jadi bersebabkah kada kuasa aja Tuhan. Tapi Tuhan melajari kita bersebab. Tuhan melajari kita bersebab. Allah Ta'ala maulah alam perantaraannya berkat Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi hargai sebab-sebab nang datang ka wadah kita. Mun ada urang membari pisang, makasih, mudahan Allah membalas kebaikan pian dengan sempurna balasan. Kada, anu, unda kada berterima kasih lawan nyawa, ulun Tuhan aja. Wah, ini kan kada melihat ke mana garang mendatangi Tuhan, ke mana. Unda ja Tuhan sudah menampai, unda sudah memahar, ke mana nyawa mencari. Amun Allah zatnya tetap laisa kamitslihi syai'un. Nang memahar itu af'alnya, perbuatannya. Nampak banar kalau sudah itu nang kawa melihati abah nang maongkosi setiap bulan, abah nang membari, mama nang mengasihi, nampak banar kisah sidin, jelas banar kisah sidin. Allah kan jaka boleh dibicarakan tuh, Allah memakai batang tubuh uma abah kita untuk mengasihi kita. Lalu bersyukur, berterima kasih dengan berbakti dengan kuitan dan taat kepada Allah, yakni melaksanakan suruh Allah dan larangan Allah karena bertuhankan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ke mana kalau pang handak mencari Tuhan, mana lagi? Ya tadi sudah berarti demikian. Kaitu jua setiap orang-orang yang menolong dan membantu kita, maka semuanya itu kada lepas dari pandangan kita bahwasanya adalah dasar Allah nang memberi bekas. Selain daripada sidin, kadada nang memberi bekasnya. Maka pandangan yang kedua ini yaitu memakai sebab, memakai perantara, memakai wasilah. Ya kalau kalau pang meninggal, bapak keyakinan bulat pokoknya kadada nang kawa ini dan itu kecuali sidin, bulat. Lalu kada melihat sebab. Amun pian mangaras nang kaitu, apa bedanya lawan iblis? Kada ada bedanya kalau iblis kada handak pakai sebab. Hah? Lalu Tuhan muar. Gih, pakailah sebab. Kada apa-apa. Banyak garing, datangilah dokter, datangilah menteri, datangilah pangurutan, mendatangi siapa? Batin bahakikat, mendatangi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Secara zahir memang mendatangi menteri. Kenapa? Karena kisah nang kawa menyembuhkan hanya Allah. Allah nang kawa menyembuhkan, kisahnya ada di menteri, ada di dokter, ada di pangurutan. Sudah selesai. Keyakinan kita kada bergoyah, tetap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walau Allah itu bersebab kada bersebab, tetap kawa menyembuhkan kita. Cuma ngaran kita hidup bersyariat, berusaha, berikhtiar, datangi dan seterusnya. Cuma hati dan kita jangan pernah lepas daripada yang demikian itu. Kemudian yang terakhir, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita barataan ini kada menghilangkan sebab, dan kita pun kada baingkut dan berpegang kepada sebab. Kita pun kada berpegang dan berpingkut kepada sebab, nang kita ingkuti dan kita perpegangi hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab bukanlah Tuhan dan Tuhan bukan berlekup di sebab. nyata seperti malam hari ini, nang kawa menerangi kita. Nang keempat tadi siapa? Hanya Allah yang memberi bekas. Kadada nang kawa menerangi kita hakikatnya kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Allah lah, maka kisah Allah lah nang ada di bola lampu ini. Belukup di lampu kah Tuhan? Kada. Lampu tu Tuhan kah? Kada kalo. Tapi kisah sidin nang kawa menarangi sidin ada di lampu. Begitu juga seperti kipas angin dan seterusnya. Kita merasa dingin dan nyaman, dasar sidin nang memberikan nyaman. Kisah sidin ada di kipas angin. Kipas angin lain Tuhan, dan Tuhan kada belukup di kipas angin, namun nampak af'al sidin nang kawa mendingini suasana di dalam ruangan kita, hanya Allah. Kan tadi kalimatnya hanya Allah yang memberi bekas. Selain daripada Allah, kadada nang kawa memberi bekasnya. Maka untuk menghilangkan itu, urang bahari zikirnya yaitu kalimat la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kenapa dengan dibawa kalimat la ilaha illallah? Menghilangkan semua. Menghilangkan. Bukan lampu yang kawa menerangi, cuma hanya Allah. Hilang, hilang lampu, maka zikirnya Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Kenapa Allahu Allah? Kadada di dalam keyakinan kita nang memberi bekas kawa menerangi kecuali Allah, berarti hilangkan lampu, timbulkan Allahnya. Makanya Allahu Allah zikirnya. Bah melihat kipas angin, Allah. Bah melihat langit, Allah. Bah melihat bumi, Allah. Bah melihat bini, Allah. Bah melihat kitab, Allah di hati. Artinya kadada nang lain kecuali Allah. Kadada nang kawa membantu kecuali Allah. Kalimat la ilaha illallah menurut di dalam ilmu tauhid adalah kalimat bagi orang yang was-was. Apa arti was-was? Was-was masih perlu dihilangkan. Hilang. Sudah hilang berarti la maujuda bihaqqin illallah, tidak ada yang ada kecuali hanya Allah. Sudah Allah, Allah, napa lagi? Hu, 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 hu tu sidin, sidin. Nah, parak sudah. Ini. Ya, kalau dalam tarekat Samaniyah ada hu atau huwa. Hu tu kan bawaw. Jadi kada ha buta sebuting. Jadi hu panjang sedikit. Kada nang hu, hu tu hu, hu, hu. Oh, hulu-hulu ada jua. Inya kada belajar pang, mana hu, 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 atau huwa, huwa. Huwa tu sidin, sidin. Sidin. Ya lah. Alhamdulillah. Inggih, bagamat sedikit demi sedikit. Ini sidin jua nang ampun pemahaman. Terakhir jar sidin, mengamalkan kaunuhu ta'ala sami'an, banyaki minta, banyaki berdoa kepada sidin. Karena nang kawa membari hanya sidin ja. Selain daripada sidin kadeda. Jadi paham sudah, paham. Jadi bah maangkat tangan kenapa? Melaksanakan suruh sidin, kenapa jadi minta? Sidin nyuruh. Sidin nyuruh. Sidin nyuruh. Berarti mengamalkan Al-Quran. Ud'uni. Nah, mengamalkan Quran. Urang nang ampih berdoa, urang nang ampih sumbahyang, urang nang ampih puasa, kada tuntung kepada sampai kepada mutakallimun atau kalam. Kenapa? Kan ta'alluqnya dilalah, petunjuk. Apa nang digawi urang baiman? Petunjuknya, ya Allah, aqimis shalah, petunjuknya tuh, as-salatu bi dzikrillah, ya kan? Termasuk adalah petunjuknya, ud'uni astajib lakum. Sidin menyuruh berdoa. Nah, oleh karena itu, doa ini adalah senjata kita. Ad-du'a'u silahul mu'minin. Doa itu senjata bagi orang yang beriman. Jadi kita doakan, jangan kita aja. Berdoa itu paling lakas kabul bawa urang banyak. Nggih. Pian demo aja tuh, mun sakampung aja. Cuma mun se-Indonesiaan demo, lakas kabul. Bujuran. Nggih. Takutan banar membawa jamaah tu, takutan banar. Lawan bini aja tuh, ya berdoa, "Allahummaghfirli dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Bini alim ja ada tinjaknya. Ya Allah, ampuni dosa ulun ja. Inggih. Bini makan di belakang lawan anak. Amin. Ya, ya. Mungkin tahu pang, "Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhum kama rabbawna shighara." Bawa pang jamaah. Wong kaitu mah gurunya. Ulun dasar kada tahu. Oh, iya, kada apa-apa mun kada tahu. Kalau yang baik doa-doa pang asit. Kada duitnya aja pang asit, lawan doa-doanya pang asit. Urang pang asit tu kada apa-apa pang. Jadi musuh Allah Ta'ala, itu aja masalahnya. Al-bakhilu aduwwullah, ujar Rasulullah. Urang pang asit tu menjadi musuh Allah Ta'ala. Itu masalahnya. Kaya apa handak ma'rifat mun jadi musuh Tuhan? Musuh mintuha aja gin mauk hidupnya. Mintuha tu musuhi mauk. Ujung dikancinginya pagar. Ada kaumpat guring lagi. Apalagi jadi musuh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian waktu berdoa itu bayangakan wujud guru kita. Atau bawalah urang-urang soleh rahatan berdoa itu. Bayangkan, siapa nang urang soleh itu pengabulan doanya, bayangkan, sidin, bayangkan. Siapa nang maangkat? Hakikat nang maangkat tangan adalah hakikat Muhammad. Nah, inya lakas Tuhan mangabulakan bila hakikat Muhammad tu lakas, inya kekasihnya. Amun seorang nini banyak dosa, banyak hilap, banyak salah, kenapa jadi takutan banar membawa Rasulullah tu? Inya handak aku nang timbul tu. Rasakan ketika maangkat tangan ni, rasakan. Lawan pabila pian meninggal Rasulullah, Allah kada memandang kita. Bujuran tu, sehebat apa ja ibadah itu, seharat apa ja ibadah itu, pabila kita di hati ni kada mangganang Rasulullah, kada kaingatan Rasulullah, menurut Ibnu Ibad dalam Syarah Hikam, Allah kada memandang nyawa. Allah kada memandang. Ujar Tuhan, unda jadi tapandang hamba ini dan itu sebagainya gawiannya, karena inya wujudnya ingat akan Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu ja jadi dipandang Tuhan. Mun kita di luar ingatan, kada. Jadi ingatakan ai, nang maangkat tangan ni hakikatnya Muhammad, Allahumma bihaqqi Muhammad wa ali Muhammad wa bihaqqi ali Muhammad bihaqqi Muhammad ala tu'adziba hadzal mayyit. Insyaallah mayit tu dasar kada disiksa Tuhan. Kenapa? Nang mangasihi mayit ni dasar Rasulullah, lain kita. Dasar Rasulullah, lain kita. Amun kita, kita la haula wala quwwata illa billahil aliyil. Handak maangkat tangan tu mesrakan, mulai ujung kuku sampai ujung rambut, kada ada nang lain daripada hakikat nurnya Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kada ada nang lain daripada itu. Angkat ai sudah tangan, minta. Khitabnya tu kepada siapa garang Quran tu? Khitabnya kepada siapa garang? Kepada Rasulullah kalo. Wa'lamu anna fikum Rasulullah. Itulah kita ini jadi dijadikan berkat sebagian nur Rasulullah supaya nyambung, supaya nyambung. Nah, insyaallah itu jadi yang diingatakan siang malam. Jadi ketika minta memohon kepada Allah, mintalah kepada Allah dan mengadulah kepada Allah, sidin senang dan himung. Senang. Kenapa senang? Berarti kita menjalankan suruh sidin. Yang terakhir, disuruh maangkat tangan berarti menjunjung tinggi perintah sidin, disuruh minta berarti mentaati, ud'uni astajib lakum. Yang ketiga, masalah lakas atau lambat kabul jangan dipikirakan. Yang penting kita telah melaksanakan suruhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan barataan diberi ilmu, diberi ilmu yang bermanfaat, dikuatkan keimanan, keyakinan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan bujur menjadi hamba Allah dan bujur menjadi umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan barataan kita yang hadir di majlis yang sangat mulia ini selalu mendapatkan pandangan Allah, pandangan yang penuh dengan kasih sayang, dengan berkat kekasihnya Sayyidina wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudahan kada dimatikan Allah Ta'ala kecuali barataan bisa ziarah Makkah wal Madinah. Berkat Rasulullah, berkat Rasulullah, berkat Rasulullah, berkat paguruan kita barataan. Amin, Allahumma amin. Mudahan Allah menolong kulawarga kita, dangsanak seagama kita, yaitu Palestina. Mudahan Allah berikan kekuatan para mujahidin Palestina. Mudahan Allah yang maha menolong, yang maha membantu, yang memberikan penjagaan yang maha sempurna. Allah menangkan kaum muslimin daripada orang-orang kafir. Allah jaga kaum muslimin di mana saja tempat berada, terkhusus pula di kampung kita ini, dan Allah Ta'ala dan walil khusus di Palestina. Dan Allah jauhkan kita dari bala-bala yang besar, dan Allah jauhkan daripada ujian-ujian yang besar, sehingga kita dengan yang demikian itu adalah bahwasanya tidak merusak akan keimanan dan keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan Allah menjaga kampung kita, memelihara kampung kita, dan Allah memelihara orang-orang yang ada di kampung. Allah selamatkan etikatnya, Allah selamatkan ilmunya, Allah selamatkan amalnya, Allah selamatkan agamanya, Allah selamatkan imannya, Allah selamatkan dirinya dan kulawarganya daripada balaman api neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan barataan yang hadir di majelis ini, anak zuriat keturunan barataan, dimudahkan oleh Allah Ta'ala di dalam mengambil warisan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan kita barataan diberi kesempurnaan makrifah dan wafat dalam keadaan husnul khatimah bighairi hisab, ala tilka niyah wa niyatin salihah, hadratin Nabi. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي، آمين. آمين يا الله يا كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وكرم وعظم على من أرسلت رحمة للعالمين وبشرى للمؤمنين وشفيعا للمذنبين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واعف عنا يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أحينا بالإيمان وتوفنا مع الإيمان واحشرنا في زمرة من أهل الإيمان برحمتك يا رحيم يا رحمن يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصر إخواننا يا الله المجاهدين في فلسطين برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم بحق الفاتحة وسر الفاتحة يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من بحمده يغفر ويرحم، يا رافع البلاء يا الله، يا رافع البلاء يا رحمن، يا رافع البلاء يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع عنا كل بلاء من هم وحزن وذبل وبخل ومن غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. يا أرحم الراحمين ارحمنا، يا أرحم الراحمين ارحمنا، يا أرحم الراحمين ارحمنا، وعافنا واعف عنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم انصرنا يا الله على القوم الكافرين. اللهم انصرنا يا الله على القوم الكافرين. اللهم انصرنا يا الله على القوم الكافرين. صلى الله على سيدنا ومولانا محمد، والحمد لله رب العالمين. Banyak minta ampun, banyak minta rela, minta reda dunia akhirat. Makasih barataan kepada seluruh jajaran panitia langgar dan majelis yang sangat muliakan. Barataan, insya Allah, mudahan dapatkan pandangan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan pandangan kasih sayang daripada Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Haqir wal Faqir, mohon ampun, maaf, minta rela, minta ridha, minta halal dunia akhirat. Akhirul kalam, wal afwu minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Makasih nang datang jauh-jauh ke sini, alhamdulillah, dari Parenggean. dan guru kita Guru Andi dari Kasongan beserta jemaah dan rombongan. Makasih barataan, jazakallah khairan jaza. Marhaban, ahlan wa sahlan bi qudumikum wa tasharrafna bi hudurikum. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum taqabbal ya karim. Alhamdulillah, masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim.